Ovo je to. Samo piše sestrice. Piše šta hoće, što to tebe briga. Sestrice, molim te. A se kaže, čim će se otvoriti ta dva velika usta, što više neće biti tajna. Neću nikome reći. Niko neće znati. Samo mi reci, molim te. Dobro, reći ću ti, ali povjerenje. Za ljubav. Samo da znaš kako se lati, kako te očima, te glasi. Šta pa da radi mislim na njega? Ocjene u školi su mi katastrofa, a danas je roditeljski. A mama će koristim nesmicu, pa vidi sve one silne dvojke i rice. Kad te počne gledati, se nam sve otiđe. A znaš da to najviše mrzi. Šta da radi, sestrice? Ne znam. Jao, zaljubila se. Kad mama dođe, vidit će ti. Svoga će biti. Brzam kapu. Napravim kapu, donesem i vatija Paulina. Čuje niko mene u ovoj propoj. Kako je to loše ocene? Kako je mogla sebi dopustiti takve ocene i toliko izostana? Uzmi nešto i ću poludjeti. A samo čitaš te preklete novine. Recesija, draga. Neki ljudi nemaju šta da jedu, a ti tražiš tu kafu. A tebi je važnija recesija od svog rođenog djeteta. Kako možeš bolan tako? Moja razmašena djevojčica nije ispunila tvoje očekivanje. A vidiš, mene to ne zanima. Ocjene su bezobrazne, uvijek se mogu popraviti, a ne? Mama, jel to jedina ima slabe ocjene u školi? Ja znam i zašto. Mama, samo da znaš. Šta? Zaljubila se? Samo joj još to treba. Čuješ li ti do tad se černice još zaljubila? Kakav haos. Kao da se ti nikad nisi zaljubljivala. Pa ako ne u mene, onda u nekog drugog slijepca. Čuješ Ravona? Kad se zaljubila sin po šadrcom, ako ludit ću u ovoj kući. Brzo mi je zove. Sad, zato, ajde si ja pitan nešto u ovoj kući. Šta hoćeš? Ne vežiš lacet za mnom, ne zaključaš sobu, pa da gdje ti izlazi prozor? Da bi bježi od kuće. Sve zbog majke koja ne zna šta je ljubav. Bože dragi, za današnju omladinu. Pa čiji djeci